Jairon khomite chu lunggel hoi nei tahtah na um diu, lunggel hoilou nei tahtah na um diu, peace dei jong na um nalai maithei chu ahin, thengpen a sei dinga. Nangho tulai tah min na vet u ahi. Hoilang na vet u ham na. Numei khat hinkho na chan tauvin, aji acha dalhan na mu uvin, hesoh genthei athoh nau jouse. Tua nangho hin ipi na bol diu ham? Bunker na kisem diu ham? Volunteer na kikoulut diu ham? Na gam u na dalha na jam got u ham ti pa nangho khut na kingap. Hello, sopite ho, nabonchauvin nilhah pha. Amasapen in, hitabanga phat pha eipeu chung Pathen kahin thangvah e. Tuni nikho hi avela Tony Sangboi YouTube channel hin vekit ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong e. Tun lha iga sei diu ahile, athupi jong ahi behseh pon hijongle, jan lha a ina seidoh lou u, ina sei lhing le lou na. Chuchu neokhat kahin sei tha ding ahin, chuteng le tuni nikho a gimnei tah le tijat um tah thu hung kithang. Adeh a langkhat a tuni nikho chu gimnei lheh vanga eiho Kuki chate dinga kipana khat ahin na. Chu ipi ham tile, athinu athipa chu hesoh kei jiuvin, koi mi ahi, koi sa ahi. Chuchu eiho dinga kipa um tah khat, Pathen panpina jal ahi ti mai jong ute na. Galmi tha jeh uva kipa thu isei diu hilouvin, ipan lah dan u, i volunteer ho lungchang ahoi dan, pan alah jing dan u, kipa thu joh in sei diu ahi. Jan lha a ipi ham isei lhing le lou, isei hai u itile, isopinu Nu Sangkim, ama hi kilom lou tah, Meitei ten a-eng bol jou nung uva, akeng kikap jou nunga jong, atahsa kisan athi masanga kisuse a, melse tah a abol uva, mi jat ham khat. Hiche iha sei le anom pon, ajat ho dingin jong, hijongle pohnat um val jeh a chu kin seidoh kha ahi. Chule tujingkah a hung viral thah kit chu, jan lha a chu kana sei lhing lel chu ipi ham itile, news a na kimu lou, chule min jong na mudoh man lou ahin na. Atahsa a dinga poimo pen khat, atha jou uva, alhoh buh sese achom a kikoidoh, kikheudoh. Meitei te, Meitei terrorist ho, Meitei sel ni ho hi, sel ni ahi ngam u tam kati chu kin thengpen a na. Kagel leu chun, najinu nasopi sanggam khat alhoh buh kikaldoh peh a, atha leu that nu hon alangkhat a, melse tah a aluhom hel hol a alhau a, abeh alam a, in ahal nauva, a body atahsa apailut kit nauva, hichong chu kita keh ani aso kit nauva. Jiribam Meitei ho hitabang behseh a um diu ken kana tahsan lou chu. Val che, val che jeng. Ahivanga volunteer hon agadel lhung man tapouvin, sei tauvin na. Jairon khosung hi peace tabang type thima na um kha jeh uva tabang chan in dinmun so ahi. Aloipa nung achate ngailu jal a achate agahol kah a ajinu hitia min kichepna nen. Keng kikap kha jouva jong chan ham khat na. Ahahsat dan dan chu na ngaito lou chun, kisuse a, anop nop alo uva, mihem jong hilou chu. Vannoi in athemmo nau hi ipi ti lang panga hin het diu ham ti pa eiho khut na kingap e. Adeh a Twitter, Facebook page kichem ho, apan pang uvin lang sappao them ho, thethang na thei thei thethang u tin isopi ho, isopi Hmar Kuki ho ati taute. Kah la khat anin khankho hilouvin adu da Hmar chu Hmar kahi ve ti jong lou. Eihon ihethem uvin, Kuki chate ha mi lunglen ihiuvin na. Anop na um jong lou Kuki chu Kuki ihi pai thei ahipoi. Manipur a um jouse Naga tailou. Hinge, tuni kho chun Pathen in phuba alah jong hin tin. Meitei khat, ihem changpol ahalna lah uva hung kal ham ti pa chu ina mu uvin na. Hiche hong chu iti chu kham hen lang mi chavai hijongle, amahon ami asao chu hitia chu agolha lou diu chu. Tulai Pathen pan direct direct a mihem phu alah tam kati ngap. Jingkah pung 10 vel a kana mudoh in. Kipa um e kiti le la melse jep. Chung Pathen in iphu, sopinu phu, phuba alah ahi kati nom in na. Achang koina uva na kijam a hitia chu Meitei te se ham, numei ham, nungah ham, nupi ham, tu chan a amahon aboi kei jeng uvin na, amahon kina se goi jeng tauvin. Arambai te angou toh, Meitei thingnoi mo angou toh, alou nei te angou toh, tichun Meitei te aboi kei jeng tauvin. Chu jou chomkhat jou chun, pung 12 masang vel a hin, ha, vai ahung viral kit in, numei khat, thiphul leuva kikap khat, a video ahung sohdoh kit tan. Hichea chun vang kei chun, ipi thu hidoh kati, Meitei pao a kijih jeh a kaga simdoh theilou. Meitei pao kithip lou jeh a. Amaho le amaho toh kikap khau ham lou le, sepai hon akap khau ham katin. Pathen panpina jal le volunteer ho lungchang hoina jal a hitia chu hatah a Arambai te hin eikap nung uva, eimi ho ana kile thoh u dan hiding ahin, gal ahin amaho chu tuni khon athi thotho tauvin na, Pathen in thangvah uvin, aselang ahipon kasei ahi o. Veleu chun Dampi area lang ipi kiti tam, Molso phai, akhomin kaga haimil tan. Hiche lai la, lou lai a nom deuva Meitei ho vah ngam u ahin, eimi ho ana vetvet u dan ahin masanga pat. Ahivanga chu diau kisa lou, lunglen kisa tah a um dan ahiuvin Meitei ho a. Tununga chu neh khau ahitan na. Kipa um lheh jengin hitabanga volunteer hon lunglen na ken uva, Jiri langa isopi ho gentheina, kihallihna, kisuhsetna ho namu uva, hitabanga lungchang nanei uva. Pasal hangsan Kuki chapa tia nahon nang. Melma kicha lou hela nakap u ahin na. Amahon numei jong asom nang ding tai ithau na. Asom se ahitalou, 100 lhing ding ahitai numei tabanga. Kichepnau toh, akeu a akai u toh, arep u toh, athau toh, ahinga ahal leu toh. Hiche pona nanei tah nahon. Hitabanga tuni khoa gal nabol uva, nanam mi teu. Gamtum muna dinga, jalen muna ding le, lungchang hoina jal a. Hitabanga Meitei numei khat lung iga jam u jong chu kipa umin, tua koima kikicha talou ahin alang alanga. Meitei hon nang eithat uvin, eiho numei hi itha lou hi abul bala pat. Tununga chu vangsetpi ti dam hiche Meitei chavai numei nu chu alei kou lama, aval len lama chu hitabanga chu um jong hi maithei ahin na. Koi pen akap khau ham kihelou ahitan. Amaho le amaho kikap khau ham, eihon ikap khau ham ti chu seithei ahitapon hijongle. Thi chu thi ahitan. Olmo hei ven nang nikhat nia in kihal lha, isopinu kirepna kithana chung chuna ponat nai nanei uvin, nikhat ni jong hi nailouvin, tunin amaho long ni kijam tauvin na, pasal khat le numei khat. Khat chu amaho le amaho kihal lih uvin, khat chu kon akap hitam, Meitei hon akithau ham, eiho lang meichang a thi ham ti chu kisei naipon hijongle. Volunteer ho toh Arambai ho hatah ma kikap u ahin. Pachat um lheh jeng uvin na. Hinge hitabang hiding hi mong ahi. Gal le tol ahin, alel um ding, ahat um ding. Thi um ding, ahing um ding mong ahi. Tuhin Jiribam lang neokhat galut kit u hitin. Janlha chu isopinu kihal lih jouva hi. Agu achang alodoh jouva hi, tu jingkah ham khat a chu. Tia chu insa inlhang chu checking abol u le. Namu uvin na, a brain alhoh, alom a ana kikoi jeng. Hiche bang chu abol lou diu dol ahin na, vannoi in aphal lou ding ahin. Melse lheh jengin, ponat um lheh jengin. Akhoneite themmo kichan chan jongle la kana tapon na. Amahon tuchung gal kati pon. Tuchunga asopinu, isopinu athi. Nu Sangkim jal a kona Jairon te jong chu ahung kigeldoh diu. Ilam vet uvin na. Ahung kigeldoh diu chu ingaicha uvin Kuki nam mipi hon. Amahon nang koi kahiu ham, hoiya um kahiu ham, kom ne Meitei gam ham, thinglhang mi gam ham ti kihet diu chu thupi pen ahin. Hia chu, sopi Hmar Kuki hon nang nahet diu khat chu, mi nakap nakap diu, mi ajam najam diu, mi apan napan diu ti pa thupi pen adih a, Lamka lang adu dam, Assam lang a Hmar ho kasei nahi poi. O, hiche Jiribam district neocha um, pute, kapute Hmar. Ti tang kate. Jairon khomite chu lunggel hoi nei tahtah na um diu, lunggel hoilou nei tahtah na um diu, peace dei jong na um nalai maithei chu ahin, thengpen a sei dinga. Nangho tulai tamin navet u ahi, hoilang navet u ham na. Numei khat hinkho nachan tauvin, aji acha dalhan namu uvin, hesoh genthei athoh nau jouse. Tua nangho hin ipi nabol diu ham, bunker nakisem diu ham, volunteer nakikoulut diu ham, nagam u nadalhah najam got u ham ti pa nangho khut a kingap. Nahet nom le nangho khosung chungchang a hi kiti tale. Mi tamtah kikum nom a kikum theilou ahitai. Haosapu ahin, na chairman pu, Semang pachong ho nahiuvin, ichondan u kibang soh kei ahin. Hmar kampao a pao ho jong. Nang ka oimo pouve. Tu chunga chu ipi tin nakigeldoh diu ham, ipi tin decisions. Ipi ti khosung mi toh nakivaipoh thah diu ham, tuni jingdung khoa kho. Nahung hal lhah kit jeng thei u ahin na. Nakho u, naveng u, nadalhah leu la kichaisa hiding, Meitei te mi alom lom a hung lut theina khat khosung. Bunker khat le ni beh chu na um le tija maithei u. Mo lut ngam lou maithei u hichu. Jiribam a jong volunteer umlou lom lom hilou pi. Chikim namkim Kuki Zo chate a kemsoh kei tho e. Adeh a Lamka khopi a pat a mi ahung jong tamtah ji cha hin dalha. Genthei hesoh hung thoh Jiribam gam a eiho thinglhang mite Kuki chate venbitna dinga hung suh tha le jong hung pan mi tamtah um tho ahi. Hia chu Jairon kho miten nahet diu khat chu lungset tah in. Nu Sangkim thi nia pat a nalunggel na nakhel diu. Nakho uva bunker a um umlou na thu ahi na. Volunteer nadei nadei lou na thu ahi. Nop le training bol tauvin, nop le training bol uvin. Phat kikhel naipoi. Tuchung gal hi ipi gal ham nahet diu ahi. Hmar kahiuvin, Hmar nam kahiuvin, Meitei asan ten imacha eilo thei pouve. Imacha poino, imacha boipoi nati ngam nalai lou chu. Jairon kho mite chu avangset nahi diu, tule kum kho a gal hung kichai jongle thinglhang mite toh nakitoh lou diu tai ti chu keima lunggel a kahin sei. Koimacha against na kasei ahipoi o. Kapohnat behseh jeh a ken kahin sei. Tua hi nahet nom le, ina seisa bang uvin, YouTuber jousen jong Jairon khosung mi hin kapohnat nauva kahin seisa usa ahin, aselang in gel hih uvin lang. Tua Meitei te ichan a kigo ham, hem le thal bomb ijakai Kuki chate, Kuki Zo chate than dinga ichan a plan ago u ham. Koimacha hin, koimacha helou umlou maithei, ihet soh kei diu katahsan in na, kei ngol pen jong kahen. Ateng le eimi lang ho ichan a ikigot u ham jong kihe soh kei. Ikigot nau, ipan dan ho thu kiha sei pon tin. Ichih thei diu, pan ilah khom diu. Koi mi koi sa chi le nam pao le ham a kikhen lou diu ti pa chu kahin seidoh ahi. Tun nikho hin Nu Sangkim in dalha tauvin, acha thum toh, ajipa ngaitah toh, akhosung mite, atu abei, anu apa dalhan. Jing nikho teng kona idalha kit diu ham. Kuki sunga Vaiphei jong himaithei, Paite jong himaithei, Zo jong himaithei. Thina kiti kipeldoh theilou ahin. Ipi hijongle Pathen tahsan u hitin, lungngam tah in um jing u hitin. Veuvin, Lamka khopi a hung koimacha hi nom diuva um um deh lou ahi. Kangpokpi lang kachin, ana sa mama jeng uvin, paten pan ala uvin, Lamka lang front line a mi kigol lhung jengin phai kom chen. Tua hi Jiribam lang kahepoi, tuni nga Dampi lang hung kipan ta. Isopi ho volunteer hon ha, kama, kama khote lou la. Igam ho chen hon khat ahin la man kit diuva um. Henge, kaga thusei chu kitilkhouna lang pang nalau hitin, nam min chule nam min apan a adu dang neiti hih uvin lang o. Aselang jeng thu la pou hitin sopite ho. Jingdong thaidong tujan khovah masanga koi kho, koi cha, koi nao hung kitarget ding ham, hung kithat ding ham, hung kiman ding ham ti pa hi isei thei lou ahi jeh a kichih thei tah a, ching thei tah a i um diu Pathen songa inampiu hat jing na dinga itao jing diu hi keima lungdei ahi. Vannoi leiset a Kuki Zo chate, Chin Kuki Mizo chate, i umna mun cheh uva tuchung SA kidel hi ilolhinna teitei diuvin Pathen koma nataonau in athah beh in geldoh kit uvin lang, sum le pai volunteer ho dinga, genthei lengvai ho dinga, sum le pai kai le don ahung um kha a jongle, ichal le nana pe diuvin Pakai mina kitem uve. Keima imacha hilou pen hijongleng, tujan phat a kanam mite kahin tilkhouna chu hichan chu ta ho. Kakipah e. Kuki Zo chate volunteer ho jouse hangsan tah in um un lang, lunglen tah in um jingin Pathen in umpi jing tauhen. Alright, bye bye.